ال nombre نتاع les salariés نتاع الشركه نتاعك لازمش يفوتوا 100 salariés، وال chiffre d'affaires total bilan ما لازمش يفوت 15 millions de dinars. بالنسبه لل indépendance، ال capital social à deux tiers، ثلثي راس مال الشركه نتاعكم، doit être détenu par des personnes physiques mais également par des fonds d'investissement، صناديق استثمار، et pourquoi pas par des startups étrangères. Le quatrième, cinquième condition sont à vérifier par le comité de labellisation. Le comité de labellisation هو ال collège نتاع startup. Donc les trois premières conditions نحن نقولوا لهم ce sont les points 1, 2, 3 de l'article 3 de la loi de 2018. Ces trois premiers points, ces trois premières conditions, ils sont éliminatoires, sont à vérifier par le comité de labellisation, par l'MTCN, par les services de la direction de l'économie numérique MTCN. Donc l'MTCN هو عبارة موظف الاستقبال اللي باش يستقبل ال dossier نتاعك une fois tu as soumis votre candidature. C'est l'MTCN, c'est les services de la direction de l'économie numérique qui sont chargés de recevoir votre demande et de faire le tri des demandes. Donc ils vérifient que la demande اللي جايه من المؤسسه نتاعك répond aux conditions 1, 2, 3 de l'article 3 de la loi de 2018. Donc يثبتوا فك les trois premières conditions اللي انا كتبتهم بالاحمر، المتعلقين بال l'âge، بال taille، بال indépendance. كان les trois premières conditions موجودين وجوهم باهي، وقت ال dossier نتاعك باش يتعدى لل collège de labellisation. ال collège نتاع startup ولا ال comité de labellisation اللي هي اللجنه الفنيه باش تثبت كان في les deux dernières conditions بركه، واللي هما الجوهريين اللي فيهم الفايده. Donc فما critère نتاع l'innovation وال critère نتاع scalabilité، سرعه التطور. Donc كان ال business model، le modèle économique نتاعك، il est innovant، جايب لنا un nouveau produit qui n'a jamais été fait auparavant ولا un nouveau service qui n'a jamais été fait auparavant، ويكون قادر انه يضمن للمؤسسه نتاعك سرعه التطور، donc le potentiel de croissance économique qui est très très fort، donc c'est la scalabilité. ال comité de labellisation ما تثبت كان في حاجتين، لا تثبت في ال taille نتاع ال société نتاعك، لا l'âge و l'indépendance. هذوكم trois premières conditions sont à vérifier par l'MTCN. يوصلها ال dossier حاضر مريقل، ما يوصلها كان ال dossier اللي مقبول من حيث ثلاثه شروط الاولانيه. Donc كي يجي ال collège نتاع ال labellisation باش تفوتي، elle va seulement se concentrer sur les deux dernières conditions, conditions relatives à l'innovation et la condition relative à la scalabilité، القدرة على التطور بسرعة comparativement avec une entreprise classique. باهي. هنا باش نشوفوا ال comité de labellisation اللي هي اللجنة الفنية، وإلا يعيطوا لها كذلك le collège de start-up. Le collège de start-up والا le comité de labellisation. اللجنه هذه هي الكل في الكل اللي باش تعطيك ال label start-up ولا تقرر ما تعطيكش ال label start-up. ال comité de labellisation se compose de 9 membres، عندهم تسعه اعضاء يسميهم ديما رئيس الحكومه. ال mandat نتاعهم pour 3 ans. Donc, ils sont nommés pour 3 ans. Le comité de labellisation qui se compose de neuf membres, ils vont voter. Le vote يصير en ligne، حتى ال vote وال délibération كل شيء يصير en ligne. Toute la procédure من ال préparation تاع ال dossier، ال soumission de la candidature، le tri نتاع ال dossier نتاعكم par l'MTCN، ال délibération على ال dossier نتاعكم من طرف ال comité de labellisation، لل vote، لل signature، لل résultat، كل شيء يصير en ligne via le portail électronique des startups، عن طريق البوابه الالكترونيه نتاع startup. Donc شكون الهيكل المكلف باسناد علامات المؤسسه الناشئه وكذلك بسحبها؟ خاطر on peut à tout moment retirer le label startup، كيما يعطيوك ال label كيما ينجموا ينحيوا لك ال label. باهي، قال لك هنا c'est le comité de labellisation qui délibère sur les dossiers qui lui sont soumis à travers une plateforme électronique exclusivement dédiée au président, membre, secrétariat permanent et équipé d'un mécanisme de signature électronique. Le comité de labellisation qui va délibérer sur votre dossier, qui va statuer sur votre dossier, elle va vérifier seulement le critère innovation et le critère scalabilité. Donc les deux dernières conditions اللي متعلقين بال label startup. كيفاش يصير ال vote؟ هنا ال vote se fait par voie électronique، حتى معناها ال comité de labellisation fait par voie électronique. قداش يلزم من avis favorable باش انت تاخذ ال label startup؟ L'octroi ou le retrait du label startup requiert l'avis favorable d'au moins 5 membres du dit comité. لازم على الاقل خمسه من ال comité de labellisation يفوتيو avis favorable. D'accord. من بعد les décisions زاده sont publiées sur le portail électronique des startups. باش تعرف روحك الشركه نتاعك تحصلت على label ولا ما تحصلتش على label، ال résultat تنتظرها تلقاها منشوره في البوابه الالكترونيه. تو نقول لكم من بعد قداش وقت يصدر القرار وشنو هي الوثائق المطلوبه باش تنجم انت ت postuler pour avoir le label startup. لكن هنا نحب نحكي على ال comité de labellisation وعلى ال vote. شنو هي les possibles votes، معناها les possibles choix في ال vote؟ شنو هي التصويت الممكن من طرف ال comité de labellisation؟ ينجموا يفوتيو ولا oui ولا non. مش oui و non بركه، ينجم يفوتيو لك avis favorable. اش معناها avis favorable؟ On est convaincu par votre projet. ال projet نتاعك راهو اللي هو innovant و scalable وال business model innovant و scalable. ينجم يقولوا لك avis défavorable، ما مانيش مقتنعين، on n'est pas convaincu. من بعد ساعات ينجموا يكونوا في ال doute، ينجم يقول لك انا خويا ما نجمش، j'ai besoin encore d'explications، encore d'éclaircissements. Donc شي يصير حسب رايك يبداو ما همش؟ يعطيوك معناها période supplémentaire. لا، يعيطوا لك، ils vont te convoquer pour pitcher. Donc, c'est une séance de pitching. Je معناها une séance de pitching, ils vont convoquer le postulant, on va lui accorder une durée de 15 minutes pour défendre son projet. يعطيوك 15 minutes خاطر فما doute، معناها فما امكانيه يقولوا كنا نحن نحبوا نعطيوها ما رانا on a besoin encore d'éclaircissement ou d'explications et on a besoin de poser des questions. Donc شي يعملوا؟ يعيطوا لك séance pitching. Donc tu vas pitcher. Donc شي يعيطوا لك، يعطيوك 15 minutes، ربع ساعه، تقف قدام ال collège كامل، ال collège startup كامل، ال comité de labellisation تسعه اعضاء، وتحاول انك tu défends votre projet، تحاول تقنعهم. D'accord؟ Tu dois les convaincre par votre modèle économique. تحاول تقنعهم ومن بعد يعاودوا يفوتيو بالوقت، ويعاودوا يفوتيو بالوقت. وباش تتحصل على label لازم كيما العاده l'avis favorable d'au moins 5 membres. Donc ال vote يصير يا اما par avis favorable، يا اما avis défavorable، يا اما une séance de pitching. Tu dois pitcher. Donc تجي عندك في يدك ربع ساعه، يسالوك اسئله وتحاول انت فك ربع ساعه هذيك تقنعهم بال modèle économique نتاعك. فما رابع حاجه تنجم تصير. شنو هي نجم يصير؟ Vote avis favorable، avis défavorable، pitching. الحاجه الرابعه اللي تنجم تصير، ينجم يكون واحد من les 5 membres نتاع ال comité de labellisation عنده conflit d'intérêts، عنده تضارب مصالح، الشركه اللي واقفه قدامه كان هو يخدم فيها، والا معناها فما يا اما un conflit d'intérêts professionnel ولا un conflit d'intérêts personnel. نجم يكون السيد هذاك مول الشركه هذيك راجل اختي، نسيبي، معناه ينجم يكون جاري وانا نكرهه للاخر، فما عداوه واضحه ما بيناتنا. Donc شو يعمل هنا ال membre du comité de labellisation؟ لازم يجرح في روحه. اش معناه يجرح في روحه؟ الكلمه بالفرنسي ما كومش obligés تشدوها على خاطر c'est un terme juridique، c'est faire une récusation. اش معناها récusation؟ معناها يجرح في روحه، يقول لك انا j'ai pas le droit de voter، j'ai pas le droit de participer au vote، j'ai pas le droit de délibérer. يجرح في روحه ويقع تعويضه بحد اخر، un autre membre. Donc, هنا فما quatre possibilités de choix lors du vote. ينجموا les membres du comité de labellisation votent avis favorable s'ils sont convaincus par votre projet, ou bien votent avis défavorable s'ils ne sont pas convaincus par votre projet, ou bien s'il y en a un doute et on a besoin d'éclaircissement et d'explication, ils peuvent convoquer le postulant à une séance de pitching. Et dans ce cas, le postulant, il va pitcher pendant 15 minutes، يحاول فيهم انه يقنع ال comité de labellisation بال projet نتاعو، بال modèle économique، donc بال business model. Quatrième possibilité de vote، ينجم يجيك membre ولا deux ولا trois ولا اللي هو من ال comité de labellisation يعمل لك une déclaration de conflit d'intérêts، يصرح بوجود تضارب في المصالح، يقول لك انا خويا فما معناها relation professionnelle avec le postulant، هو نسيبي، هو ولد اختي، هو عمي، هو ما نعرفش شنو، والا يجيك يقول لك فما conflit d'intérêts professionnel، الشركه هذيك كنت نخدم فيها وبالتالي انا نجرح في روحي. كيما القاضي كي ما عندوش الحق ي statuer sur une affaire سبق له النظر فيها والا عنده درايه بها. Donc يجرح في روحه، يعمل une récusation. انتوما ما تحفظوش كلمة récusation اللي هو un terme juridique ونقصدوا بها التشريح في النفس، لكن افهموها كونه هو باش يجرح في روحه، donc il va s'abstenir de participer في la délibération و il n'a pas le droit même de voter. Donc يعمل une déclaration d'intérêt de conflit ويقع معناها تعويضه بشخص اخر، il va être subrogé par quelqu'un d'autre. Donc المهم يكونوا 9 membres. باش نجيو هنا نشوفوا شنو هي الاوراق المطلوبه، شنو هي الاوراق المطلوبه. Donc pour avoir، استنيني لحظه، نحط ال kit باش نسمعك. Allez-y، تفضل. قلت لك اللي كنا نحكي فيها تو cours معناها ولا؟ انا اللي نحسبك اني موجود في ال cours. ال séance de pitching مش موجودة في ال cours. اللي موجود في ال cours انه ال vote يصير par voie électronique، وحتى ال signature نتاع ال PV، محضر الجلسه، زاد ال signature électronique، ولازمك au moins 5 membres qui votent avis favorable. باش تنجم تحصل على label startup لازم على الاقل خمسة اعضاء. هذيك ال pitching و l'avis défavorable والتجريح في النفس كان فما conflit d'intérêts اللي كنتي باش تعرفوا في الدنيا، باش كان نهار اللي تحب ت postuler هاك تعرف شنو هي les possibles choix نتاع ال vote، d'accord؟ واضح مدام، فهمت. باهي، donc هنا باش نجيو في ال procédure d'octroi du label startup. شنو هي الوثائق المطلوبة والاجراءات المطلوبة باش تحصل على label startup؟ انا قبيلك قلت لكم راهو مش فقط les sociétés peuvent postuler pour avoir le label startup، حتى une personne physique. انا كشخص طبيعي باش نربح الوقت، déjà حكيت مع مثلا des fonds d'investissement، عندي le modèle économique بقدره ربي يقبلوه جاوي. Donc باش نربح الوقت، le temps اللي انا نجمت ناسس الشركة نتاعي، نمشي نعمل ن postuler. لكن هنا راك tu ne vas avoir que un pré-label، راك ما تتحصل كان على موافقة اوليه، durée de validité de 6 mois. Donc le pré-label، الموافقة الأولية اللي يتحصل عليها toute personne physique qui a postulé، راهو ال validité نتاعها 6 mois. Durant ces 6 mois-là، انت لازمك tu procèdes à la constitution de votre société et tu dois compléter votre dossier. لازمك تكمل ال dossier بتاعك وتكون الشركة بتاعك باش من بعد ال6 شهور يعطيوك ال label startup اللي هو الموافقة النهائيه، علامة المؤسسة الناشئه. كان تفوت ال délai نتاع 6 mois et tu complètes pas votre dossier et tu procèdes pas à la constitution de votre société وتقعد une personne physique وما توليش شركه، le pré-label devient caduc. شو معنى le pré-label devient caduc؟ Le pré-label هذاك يصبح لا عمل عليه، يولي invalide، il produit aucun effet. لازمك تعاود postuler من الاول جديد. تعرفوش قداش من مرة عندنا الحق on postule pour avoir le label startup؟ Combien de fois؟ قداش؟ قد ما نحبوا. قد ما تحب انت، فيها وعليها، هي الاجابة صحيحه. كل مرة تنجم تجيب idée، معناها ما عندهاش علاقة ببعضها الحكايه. كل مرة تجيب idée تنجم idée فيهم تنجح. معناها انا مثلا توا عملت، j'ai postulé pour avoir le label startup، وقلت لكم انا اللي ديما تصير l'étude نتاع ال dossier وال délibération في ظرف 3 جمعات، معناها الكل في كل الشهر هذاك ريتو شهر، خاطر هي ال session تتحل مرة كل le premier de chaque mois calendaire. الناس اللي صبت في 1 جانفي لازم من هنا لاخر جانفي يجاوبوهم. Donc باش ندخل لونج انا مثلا خاطر ما نفس شويه، معناها علاش احنا شويه، وبرا نمشي شوف les motifs de refus وقوم بتصحيح الاجراء وشوف اسباب الرفض وصلح جوك ورجع لنا. ارجع لنا بالتونسي لازمها وقيت. قداش تقعدوا ترجع لكم؟ 6 mois. 6 شهور. صحيح، 6 mois، 6 mois ذاك هو نتاع تبدل فيه وترتاحهم وتنفسهم شويه، و même temps تمشي معناها تشوف شنو هي سبب الرفض وتصحح سبب الرفض، تعمل régularisation لل motifs de refus. Donc on peut postuler، باش نعطيكم خيارات وقولوا لي، une fois tous les 6 mois والا deux fois chaque année. Une fois tous les كيف مدام. ما همش كيف كيف، والله عرفتكم ما همش كيف كيف. ريت كي تقول deux fois par an، معناها ترفض لي في جانفي نعاود لك في فيفري، ترفض لي في جانفي 2021 نعاود لك في فيفري 2021، وما عادش نعاود، هاكا مرتين في العام، هذيك تسمى مرتين في العام. اما كي تقول لي une fois tous les 6 mois، معناها ترفض لي في جانفي ما نرجع لك كان في جويليا. فهمتها كيفاش؟ اه فهمتك. خاطر انت كي تقول deux fois par an معناها ما فما حتى intervalle entre les deux fois par an. نجم فيفري ومارس، نجم جانفي وفيفري، نجم سبتمبر واكتوبر، فهمت؟ ما فيهمش حتى intervalle. Les jeux de mots تاع. اما كي تقول une fois tous les 6 mois يلزم عليك باش تخلي هكا l'intervalle de 6 mois. Donc اي حد معناها toute personne, que soit physique والا morale, désirant obtenir le label startup, il a le droit d'y postuler une fois tous les 6 mois selon les conditions et les procédures précitées. Donc اي حد يحب يتحصل على label startup, que ce soit ترفض له ما ترفضلوش اول مره، donc عنده الحق مره كل 6 اشهر. كان ترفض لك ما تأيسش، que ce soit personne physique ولا personne morale، اسال شنو هي ال motif de refus، شنو هي اسباب الرفض، وقوم بتصحيح الاجراء، régularisation du motif de refus، وعاود عاود postuler من الاول جديد. Mais il faut respecter entre une demande et une demande un intervalle de 6 mois, d'accord? Donc on a le droit de postuler une fois tous les 6 mois. باش نرجعوا توا للوثائق المطلوبه. الوثائق المطلوبه مش كيما personne physique كيما personne morale. انت déjà هنا société، معناها عندك الشركه نتاعك و les conditions الثلاثه الاولانيين متوفرين فيك، اللي هما العمر اقل من 8 سنوات، ال taille الشركه نتاعك تخدم في اقل من 100 salariés، وال chiffre d'affaires annuel ما يفوتش 15 millions de dinars، وال deux tiers نتاع ال capital social détenu par des personnes physiques, par des fonds d'investissement ainsi que par des startups étrangères. وتنجم مش ثلاثه مع بعضهم، les startups étrangères مش وجوبيين، لكن صناديق الاستثمار لازم يدخلوا معاكم، وراهم توا ولاو يدخلوا ملي عملوا لهم ال fonds de garantie، صناديق التامينات، ولا يدخلوا ما يهموش. يقول لك كان نجحت startup, très bien، كان عملت échec, ça sera un bon échec. اش معناها bon échec؟ مانيش باش نضر، فما صندوق يامن لي ونورمال تصير liquidation amiable. بالنسبه للشركات، الشركات لازمهم يجيبوا des justificatifs، يجيبوا وثائق تثبت توفر الشروط الثلاثه فيه، اللي هما société عمرها اقل من 8 سنين، اللي ال ressources humaines, nombre de salariés وال total bilan annuel ما يفوتش les plafonds، و même temps ال capital social à deux tiers ممسوكين par des personnes physiques ou par des fonds d'investissement ou pourquoi pas par des startups étrangères. Donc شكون باش يثبت في الثلاثه المعطيات هذوما؟ هي ال MTCN. Donc ال MTCN تفرض عليك تجيب اوراق. شنو هي الاوراق؟ ال formulaire و 5 pièces, formulaire et 5 pièces. Donc, la société désirant obtenir le label startup est tenue de déposer une demande via le portail électronique des startups. Cette demande, c'est un formulaire élaboré par la direction de l'économie numérique. Donc, demande هو formulaire حاضر مريقل، انت تيليشارجيه فقط من البوابه الالكترونيه نتاع les startups. ومع ال demande نتاعك لازمك 5 documents, donc en tout 6. بالنسبه للشركات تجيبوا سته ورقات، ال formulaire téléchargeable directement من ال portail électronique، وخمسه ورقات هما des pièces justificatives اللي باش يعاونوا ال MTCN باش تتثبت من ال taille و l'âge و l'indépendance, les trois premières conditions اللي قريناهم قبيلك بالاحمر. Donc شنو كيفاش باش نعرف ان انتوما الشركه وعمركم اقل من 8 سنين؟ تمشي لل RNE وتجيب extrait de registre des entreprises، جيب سجل مضمون من السجل نتاع المؤسسه نتاعك، خاطر الشركه ما يولي عندها la personnalité morale، وجود قانوني كيف الانسان، من نهار ترسمها في البلديه نتاع الشركات اللي هي l'RNE. Donc لازم تمشي ل l'RNE وتجيب extrait du registre des entreprises، تجيب مضمون من السجل نتاع المؤسسات. L'extrait du registre هذيك ينجم يسمح لل MTCN باش تعرفوا عمركم قداش. Donc كان l'existence juridique نتاعكم dépasse 8 ans, ال dossier rejeté، خاطر اول condition المتعلقه ب l'âge ما توفرتش ليكم. ثاني حاجه يطلبوا منكم une CIF. C'est quoi la CIF? هي ال patente, carte d'identification fiscale، بطاقه التعريف الجبائيه اللي هي ال patente، باش نعرفوا ان انتم شركه، d'accord? شركه, une société de droit، شركه تخدم طبقا للقانون وعندها patente وجوها به. ثلاثه، يقول لك جيب une copie des statuts de la société، جيب لنا نسخه من عقد الشركه، du registre des actionnaires. يثبتوا هنا اللي deux tiers est détenu par des personnes physiques ou morales ou des startups étrangères ou des fonds d'investissement. يحبوا يثبتوا في les actionnaires اللي معاكم، donc يثبتوا في l'indépendance. أربعة، يقول لك جيب لنا attestation d'adhésion à la CNSS avec le liste nominative des salariés، جيب لنا ما يفيد انخراط الشركة نتاعكم في ال CNSS وقائمة اسميه باسم العملاء. علاش؟ باش يثبتوا اللي les salariés في الشركه نتاعكم ne dépassent pas les plafonds fixés par un décret gouvernemental، اللي les salariés ما يفوتوش 100 salariés. يزيدوا يطالبوكم. انكم تجيبوا لهم une copie من les états financiers، نسخه من القوائم المالية نتاع السنة السابقة لسنه ايداع المطلب نتاع عمناول. جيب لنا ال bilan comptable نتاع عمناول باش نثبتوا اللي زاد الشركة نتاعكم ال capital، مش ال capital، chiffre d'affaires annuel، اسمه هو رقم المعاملات السنويه، ما يفوتش 15 millions de dinars نتاع عمناول، l'état financier de l'année précédant la date de dépôt de la dite demande. Donc, خمسة ورقات, pièces justificatives qui vont aider l'MTCN à vérifier que les conditions 1, 2, 3 de l'article 3 de la loi de 2018 relatives à l'âge, à la taille et à l'indépendance ont été réunies. ومعاهم ال formulaire bien sûr. Alors que une personne morale, une personne physique, الشخص الطبيعي الانسان qui n'a pas encore constitué sa société، كي مازلت ما عملتش الشركة نتاعك، ايش باش نجيب لك؟ انا مازلت ما عملتش الشركة نتاعي، donc ما ينجموش يثبتوا لا في عمر الشركه، لانه الشركة لم تتاسس بعد، ولا في عدد العملاء، ولا في chiffre d'affaires annuel، ولا في ال capital social، خاطر la société n'existe pas encore، vous n'avez pas encore créé votre société, vous êtes une personne physique, un être humain. Donc, on va vérifier seulement les deux dernières conditions. مدام لابد يقولوا. ال comité هي الوحيدة المخول لها باش تعطي الموافقة الاولية او الموافقة النهائيه. donc ال dossier نتاعك يتعدى directement لل collège، ال dossier نتاعك يتعدى directement لل comité de labellisation، لل collège de startup اللي باش يفوتي وماشي وباش يقرروا يعطوك ال pré-label الا ما يثبتوا في l'innovation نتاع ال business model نتاعك وال scalabilité، قدرتها على التطور بسرعه، donc la croissance exponentielle، و en même temps économique، ال produit ولا ال service اللي ناوي انت تخدم به. مع les personnes physiques، on ne vérifie que les deux dernières comptes l'article 3 de la loi de 2018 relative à l'innovation et à la scalabilité. خاطر ما نجموش نثبتوا فيهم كان من بعد، كان فكرة نتاع 6 شهور كي انت تكون الشركة نتاعك. هذوما يهموا الشركات، ما نجموش نثبتوا فيهم une personne physique qui n'a pas encore créé sa société. Donc نرجعوا نشوفوا هنا les délais، خاطر اول حاجة يسالك عليها تونسي يقول لك بلي قداش نقعد نستنى باش نعرف الجواب، باش نعرف النتيجه، باش نعرف القرار. انا قلت لكم راهو ال session de labellisation، دوره الحصول على علامات المؤسسات الناشئه، تتحل كل premier من chaque mois calendaire وتقعد محلولة 7 jours. هاك 7 jours، ال semaine الاولانية شطبوها هذيك، نحيوها من الحسبه. تتحل الناس باش يجيو يعملوا soumission لل candidature نتاعك، ال dossier وكل شيء يصير via ال portail électronique، télécharger معناها ولا تسكاني الاوراق المطلوبين وتحطهم via le portail électronique عند ال MTC. تقعدونا قد قعدونا 3 semaines. ال semaine الثانية هي لل MTC، هي le service de la direction de l'économie numérique، باش يقوموا في الجمعة هذيك بتلقي المطالب وفرزها ويشوفوا est-ce que les trois premières conditions ont été réunies، واحترام لل l'âge وال taille وال indépendance. كيف يشوف في ال poubelle، يعملوا له rejet، ما يوصلش لل comité. يقعدوا لك جمعتين الاخرانيين، جمعتين الاخرانيين هذاك لل collège لل startup، معناها ال comité de labellisation، اللجنة الفنيه. donc اللجنة الفنية لازمها تجاوبك او كيفاش. pour les personnes physiques، بالنسبة للشخص الطبيعي، كان انت فك ال6 شهور نتاع ال pré-label، tu as pu créer votre société et tu as pu compléter votre dossier. Donc, une réponse est formulée par voie électronique dans un délai maximum de 3 jours à compter de la date de la complétude de dossier. انا اليوم تحصلت على ال pré-label، عندي في يدي 6 اشهر باش نكون الشركة نتاعي. نجم نكون الشركة ونكمل ال dossier في 3 شهور، في شهرين، في شهر، في 4 شهور، في 5 شهور، حتى في 6 شهور، المهم ما نفوتش 6 شهور. Dès que انت tu as complété votre dossier et vous avez créé votre société، من نهار اللي déposé ال dossier نتاعك، في 3 ايام لازمهم يجاوبوك، في 3 ايام هكا، يا يقولوا لك هاو ال label définitif. Donc شكون اللي باش يجاوبك؟ باش يجاوبك ال MTCN، باش يبعثوا لك ال résultat par voie électronique، خاطر ال MTCN ما باش تقرر تعطيك ال label définitif الا ما تثبت، ترجع تثبت في الشركة نتاعك ال taille نتاعها وفي l'âge وفي l'indépendance، est-ce que دبرت deux tiers. ما فهمتش ال نتاع ال label ولا ال comité. كيفاش؟ عاود لي، عاود. ما فهمتش، ال comité تعطي ال label في الاخر والا ال MTC؟ ال MTC ما هي قاعدة لها هي عاد في، شوف هنا في ال personne. هنا في ال personne morale خلينا نوريك كيفاش. بالنسبة لل société، وقت اللي déposer société ال dossier نتاعها، شكون اللي باش يثبت في ال dossier كامل ولا باش يعديوه لل comité؟ هي ال MTC. يقعد ايش يقعد لل comité؟ يقعد لها l'innovation، scalabilité. بالنسبة لل personne physique، est-ce que c'est une société؟ Il n'est pas une société. Donc l'âge وال taille وال indépendance مش قاعد تثبت فيها من ال MTCN. ال MTCN باش تعدي طول ال demande نتاعك لل collège، وال collège يقرر، ما يقررش يعطيك. En dernier ولا l'indépendance، ال MTCN. اذا ال MTCN يريد. ولا بالعكس ما الحكايه. Voilà، صحيتك. هنا ال MTCN ومن بعد ال collège، وهنا ال collège هو اللي يعطيك ال prêt-label، ومن بعد ال MTCN ثبت في l'âge وال taille وال indépendance. من بعد مش من اي، اما اجي نقول لك راهي ال MTCN تثبت في les trois premières comptes الشركة نتاعك personne physique، وتبعث في comité de labellisation تقول لك السيد مريقل راهو جاب اوراق وجاوب، donc باش يعطيك l'accord définitif هو ال comité de labellisation. اما ال comité ما تعطيك الا ما توافق لك ال MTCN، خاطر ال MTCN هي l'âge وال taille وال indépendance. فهمت مدام، واضح. باهي، donc هنا ديما قلت لكم التونسي يسالك يقول لك بربي قداش نستنى باش نعرف النتيجه؟ قول له كان انت personne physique ما عندك un pré-label، عطاتو لك ال comité de labellisation، قالت لك عندك في يدك 6 شهور، هذاك durée de la validité de pré-label، pour formuler، pour constituer votre société et pour compléter le dossier. Dès que انت تكومبليتي ال dossier وتديبوزي ال dossier نتاعك كامل complet، و même temps ما يثبت ان انت وليت شركه، في 3 ايام يجاوبوك. Donc voilà، réponse elle est formulée par voie électronique dans un délai maximum de 3 jours à compter de la date de la complétude du dossier. مثلا انا تحصلت على ال pré-label في فيفري، عندي في يدي 6 شهور، فيفري ومارس وافريل وماي وجوان و juillet، باش نعمل constitution de la société ونكمل ال dossier نتاعي، الاوراق المطلوبه. كان مثلا انا نجمت نكون الشركة نتاعي ونكمل ال dossier في افريل، نديبوزي في افريل، مش لازم ناكلهم ال6 شهور الكل. Donc نديبوزي في افريل، دوما نصب في افريل، في 3 ايام يجاوبوني. لازم يقولوا لي oui ou non، خاطر المهم عملته. تعرف شنو المهم؟ المهم اللي هو ال business model innovant و scalable. قعدت تاسيس الشركة هذيك formalité، وديما نحن نقولوا شركة لازمها تتاسس في ظرف 6 شهور max. اي شركة تنجم تخلقها في 6 شهور، يقول البلديات والادارات، ومع ذلك max 6 شهور الشركة تنجم تتكون. هيك عليه يعطيكم un délai de 6 mois. بالنسبة للشركة فما un délai de 30 jours prorogeable pour la même durée une seule fois، donc encore 30 jours، يوليو 60 jours. فك 60 jours هذاك كان ما فما حتى réponse، حتى réponse، راهو le silence vaut consentement. وقتها في 3 ايام من 60 jours هذوكم يجي le ministre بيدو، وزير الاقتصاد الرقمي هو نفسه، le ministre en charge de l'économie numérique، وهو اللي يعطيك ال label startup via le portail électronique dans un délai de 3 jours من l'expiration نتاع 60 jours، sans avoir à prendre l'avis du comité de labellisation، من غير ما يرجع لراي اللجنة الفنيه. Donc باش نفهموا مليح مليح، بالنسبة للشركات اللي ديبوزاو اوراقهم، خمسة وريقات تثبت ال taille وال l'âge وال indépendance، وصبوا ال formulaire معاك الخمسة ورقات، وجات ال MTCN وثبت وتلقى l'article 3 condition 1 2 3 منظمين، وعادت لك ال dossier نتاعك ال comité de labellisation. ال comité de labellisation لازم تعمل reformulation لل réponse نتاعها par avis favorable والا avis défavorable ولا séance de pitching dans un délai de maximum de 30 jours، ما تفوتش شهر، ما تفوتش شهر à partir de la date de dépôt des demandes. علاش قلت لكم الجمعة الاولانية هذيك محلولة les demandes؟ Donc احنا نقولوا واحد عمل مثلا، واحد حط ال candidature نتاعو le 2 فيفري، لازم max في شهر من le 2 فيفري، من نهار اللي انا ديبوزيت ال demande نتاعي، تجاوبوني. بيدو في الشهر هذاك، في 30 jours هذوك à compter de la date de dépôt de votre demande، de votre candidature، يا اما يعملوا لك avis favorable expressement والا avis défavorable expressement، معناها يقول لك non carrément ولا يقول لك oui de façon explicite. وينجم يتعدى 30 يوم وما فماش réponse، لكن في الحالة هذيك تعطيهم encore. 30 jours, encore un autre mois, donc 2 mois. فك 30 mois ثانيين لازمك تبدا تدعي الربي باش يبعثوا لك يا اما oui والا ما يجاوبوكش carrément، خاطر اذا تعديت 60 يوم وما فماش حتى réponse، راهي la non réponse dans un délai de 2 mois de 60 jours est réputée avis favorable، معناها موافقين، لانه يعني كان عينهم باش يرفضوا راهو بعثوا لكم الرفض. اما هما كي يسكتوا عليك 60 يوم، هاك ال silence vaut avis favorable. Donc بالنية دخل ال ministre en charge de l'économie numérique، يجي الوزير المكلف بالاقتصاد الرقمي، وهو اللي مطالب في 3 ايام من l'expiration du délai de 60 jours انه يعطيك ال label startup من غير ما يرجع حتى ل l'avis du comité de labellisation، خاطر اللجنة الفنية عينها باش تقول لك ليه راهي قالت لك ليه في 60 يوم، راهي قالتها لك de façon explicite, expressément، مش تقعد ساكته. السكوت علامة على الموافقة l'implicite الضمنيه. donc بالنسبة للشركة نستناو max 63 jours ويجيك النتيجة بالموافقة باذن الله. sinon راهو في 30 jours الاولانيين ينجم يبعث لك اي ولا، وحتى في 30 يوم الثانيين يبعث لك اي ولا، لكن كان تعداو 30 و30 60 يوم وما فما حتى اجابه، راهو الرفض، الصمت vaut consentement، راهو يؤول السكوت على انه علامة من علامات القبول. وقتها راهو الوزير المكلف بالاقتصاد الرقمي هو اللي يتصل بيك par voie électronique، يبعث لك ال label، يبعث لك l'accord. باهي، نحن قلنا اللي الدولة باش تدلك، الدولة باش تعطيك des avantages. ايش نشوفوا مع بعضنا les avantages. به، voilà les avantages اللي يتمتع به الانسان jeune professionnel, chercheur, jeune diplômé. انت توا تخدم salarié وامورك باهيه مع عارفك، ظهر لك باش تلانسي une startup. Donc pour vous inciter et encourager à entreprendre et lancer les startups، الدولة تعطيك جملة من الامتيازات، خاطر اللي يخدم salarié يقول لك انا جوي به، ناخذ في salaire، مسمار في حيط، نتاعش نسيب ال salaire نتاعي ونمشي ندخل في risque و j'essaie de lancer une startup، شوف تنجح شوف لا. donc هنا نطمنوه، راهو عندك une bourse de startup. اش معناها une bourse de startup؟ عام كامل، عام كامل تاخذ bourse من عند الدولة تساوي ال montant نتاع الشهرية اللي تاخذ. نعرفك تجيب ال fiche de paie ونشوفوا ال fiche de paie نتاعك، minimum يعطوك 1 مليون، 1 mille de dinars، 1000 دينار، يعطوك مليون على شهر، و maximum يعطيوك 5 ملايين على الشهر. Donc on dépend de quoi؟ De votre fiche de paie. تجيب ال fiche de paie, d'accord، نتاع عمناول، ويعطيوك 12 شهر القدام، يخلصوا لك شهرية 12 شهر. donc janvier يصبوا لك وفيفري ومارس، 12 شهر. كان انت salarié تجيب ال fiche de paie نتاعك يعطوك une bourse، معناها عبارة باش تاخذ congé payé لكن payant من طرف الدوله، d'accord. Les non salariés، مثلا واحد profession libérale باش يعمل startup، les non salariés نعطيهم une indemnité, une cotisation. ياخذ كيما نقولوا نحن، يقولوا له جيب ال déclaration annuelle، جيب التصريح السنوي تاعك في الضريبة ونعطيوك une indemnité، عبارة capital معناها social رسمي، في شكل رسمي. donc هنا ما تبداش خايف، ما تقولش انا باش نسلم في خدمتي وانا كنت salarié، شي باش نعمل les charges de vie نتاعي. Les charges de vie نتاعك vont être couvertes par l'État. Donc, prise en charge des charges de votre vie pendant une année par l'État. Donc, il y a une bourse, une bourse de start-up. ال salarié يجيب fiche de paie، نغطيو له عام كامل خلاصاته، يقعد الدولة تعطيه شهرية نتاع عام كامل، كل شهر تهبط له شهريته عادي كاين مازال يخدم في l'entreprise, mais en se basant sur ال fiche de paie نتاعو. لكن راهو ال montant هذايا اللي يتصب كل شهر، salaire ولا ال bourse de startup، ما تفوتش 5 ملايين في الشهر وما تكونش اقل من مليون. donc اقل حاجة باش تاخذ المليون، يعطوك بالضبط كيما تاخذ. باهي، les brevets d'invention، براءات الاختراع. قلنا نحن راهو ال label startup ما يعطيو كان la nouveau produit والا un nouveau service ولا un nouvel procédé de fabrication, donc un business model يكون innovant et reproductible et industrialisable. Donc لازمك براءة اختراع. ال brevet d'invention باش يكون ال prise en charge نتاعو par l'État فيما يخص ال procédure نتاع ال dépôt، اجراءات ايداع مطلب الحصول على براءه الاختراع لدى l'INNORPI، وحتى les frais d'enregistrement راهم باش يكونوا من طرف الدوله. donc الدولة تقول لك هات انا نصب لك المطلب نتاع براءه الاختراع، وكنت حصلت على براءه الاختراع انا نعمل لك l'enregistrement نتاع ال brevet نتاعك. حاجة اخرى. ال congé pour création de start-up. ال salarié هذايا, jeune entrepreneur, ce jeune diplômé qui veut entreprendre et lancer sa start-up, يقول لك انا لازمني disponibilité, il me faut un plein temps, il faut me dédier un plein temps. هنا العرف بصفة عليه يعطيك un congé d'une année renouvelable une seule fois. Donc عندك في يدك congé نتاع عامين. لكن فما les employeurs privés اللي يخدموا اقل من 100 salariés، هنا لازمك الموافقه نتاع عرفك باش تنجم تاخذ congé باش تلقى la disponibilité pour lancer votre start-up et la développer. لازم عرفك يوافق لك. وقتاش انت لازم عرفك يوافق لك؟ كي تيح انت في مؤسسه مشغله secteur privé تخدم اقل من 100 salariés. كان تخدم اكثر من 100 salariés ما تطلبش الاذن منه، خذ ال congé نتاعك automatiquement لمده عامين، d'accord، وخالصين من الدوله، العام الاولاني خالص من الدوله. باهي، كان انت تاخذ في CVP يقعد لك ال CVP, on va conserver votre CVP، جميع الامتيازات تقعد لك عاديه. باهي، هنا يحكيو لك على ال bon échec. شنو le bon échec؟ حكيت عليه قبيله انا. تنجم تلونسي start-up نتاعك وما تكونش في المستوى وما تنجحش start-up نتاعك. في الحاله هذه on parlera d'un bon échec. علاش؟ خاطر الدوله حطت des mesures كيما ال fonds de garantie des startups. شنو هي ال fonds de garantie des startups؟ ال fonds de garantie نتاع startup هو صناديق تضمن صناديق التامينات نتاع startup. Bien sûr, les fonds d'investissement، صناديق الاستثمار اللي باش يدخلوا معاكم وباش يقبلوا انهم يستثمروا في startup يبدو خايفين، يبدو يدهم على قلبهم، يقول لك الله لا يقدر startup هذيا انا باش نستثمر فيها، باش ندخل فيها actionnaire كصندوق استثمار، ك fonds d'investissement, peut-être elle se solde par un échec. هنا نهنيوهم، d'accord، نقولوا لهم راهو ça sera un bon échec، راهو باش تصير liquidation à l'amiable, tu vas être garanti contre tout échec، باش تتحصل على جميع التعويضات اللازمه. به، حاجه اخرى، l'exonération من ال paiement d'impôt. Tu vas être exonéré de payer l'impôt sur les sociétés. Donc, حتى l'impôt sur les sociétés va être pris en charge par l'État. نتعداو تو لل startup. كنتم تحصلتوا على label startup كمؤسسه متحصله على علامه المؤسسه الناشئه، شنو الامتيازات اللي تعطيها لك الدوله؟ عندك ال portail des startups اللي هو يقرب المسافات من اي startup، donc تنجم تتمتع بجميع الخدمات نتاع les labels startup ونتاع les startups via le portail électronique. ما تقعدش جاي من جربه وباجه وسوسه وصفاقس، او الناس الكل تتمتع بالخدمات نتاع ال portail directement من ال portail électronique. اثنين، تخدم، خدم maximum salariés وما تخافش، خدم في 5 سنين هذاك قد ما انت تخدم قد ما تحبك الدوله. Embaucher le maximum نتاع les salariés وما تخافش، ال charge salariale و patronale, elle est prise en charge par l'État. انت تدفع للخدام شهريته من هنا والدوله تصبها لك من هنا، انت تعمل له تغطيه اجتماعيه من هنا والدوله تصب لك التغطيه الاجتماعيه من هنا. هي déjà عطيتك les avantages هذيا باش تعاونها في الحد من البطاله، تعاونها في التوظيف. Déjà les enseignements هذوما les établissements d'enseignement privé باش ينجم les étudiants ياخذوا المعادله، l'homologation، شهاده المعادله، l'équivalence، تطلب منهم الدوله انهم يقوموا بتوظيف اصحاب الشهادات العليا العاطلين عن العمل اللي عندهم دكتوراه وما نجموش يخدموا. Donc تعاون انت الدوله، انت ك établissement تعاون الدوله، توظف لها اصحاب الشهادات العليا لما حاصلين على الدكتوراه، les CV نتاعهم intéressants، ما نجموش ياخذوا خدمه. Donc انت تخدمهم باش هي تعطيك المعادله للطلبه نتاعك. كيف كيف هنا الدوله تقول لك انا باش نعطيك معناها exonération من l'impôt sur les sociétés، باش نعفيك من دفع الضريبه اللي يدفعوها les entreprises classiques، وباش نعتبرك فوق راسك ريشه ونعاملك معامله طيبه ونوفر لك جمله من الامتيازات مقابل انك تخدم لي العاطلين عن العمل، d'accord. Donc madame، هو à long terme باش تولي des taxes راجعين للدوله معناها كي تكبر startup. اي صحيح، خاطر من بعد انت كي تكبر، كلامك صحيح، انت كي تكبر الشركه نتاعك ما عادش عندك problème بالكل، خاطر avec un bilan égal à 1 million de dinars، مليار، ما عادش باش يقعد عندك des problèmes. صحيح، من بعد 5 سنين راك باش تولي تنجم تعطيهم حقهم les salariés وتنجم تعمل لهم cotisation de sécurité sociale وما عادش عندك problème، خاطر ça y est السيوله موجوده، المال كافي، ال capital social كبير، chiffre d'affaires annuel كبير، الدوله ما تماش باش توحلك وتورطك ومن بعد تقعد تتفرج فيك. لا، هي باش توصلك لدرجه تولي انت indépendant, tu peux prendre en charge les salaires ولا les cotisations. De sécurité sociale نتاع ال nombre des salariés que vous avez embauchés. و déjà ماهيش طالبه منك عدد كبير، في 5 سنين توصل لها 30 salariés. 30 salariés اللي باش يتكلفوا لك بال chiffre d'affaires annuel اللي باش توصلك ليه الدوله وتوصلك به les accélérateurs ولا اسمهم الاخرين، حاضنات الاعمال، les incubateurs. Prototype ما تلقاش حتى problème, d'accord? من بعد فما حاجه اخرى، ال compte spécial en devises. توا مثلا نحن les personnes physiques كي ممنوع علينا، جريمه صرفيه انك انت يكون عندك compte بال devise، كي ممنوع عليك تدخل ولا تخرج ال devise. Startup, elle a le droit d'ouvrir un compte spécial en devise, elle peut l'alimenter librement. نجم تمول ال compte هذاك كيما تحب هي، تاخذوا مثلا من ال chiffre d'affaires، من الارباح. En même temps, les avoirs نتاع ال compte نتاعها هي حره، تحب تحل بهم des filiales à l'étranger، تحب تشري بهم des biens matériels ولا immatériels، تحب تشارك بهم في des sociétés étrangères وتدخل actionnaire في startup étrangère، انت حر. Donc compte spécial en devise حاجه ما تلقاهاش اللي les entreprises en classique الكل. فما des entreprises الحق نتاع ربي عندهم des comptes spécial en devise qui exercent une activité commerciale. باهي، حاجه اخرى، l'impôt sur les sociétés، انت exonéré من دفع l'IS, l'impôt sur les sociétés. اعطيني توا entreprise classique معفاه من دفع الضريبه على الشركات، كلها تدفع. كاين startup ما تدفعش pendant 5 ans اللي هو durée de la validité du label startup. باهي، carte technologique. Carte technologique، تعرفوا les étudiants ال plafond نتاعها 1000 دينار، les entreprises classiques 10 000 دينار، ال startup 100 000 دينار. 100 000 دينار، carte technologique plafonnée à 100 000 dinars par an، اللي هو l'étudiant ياخذها pour 1000 de dinars و les entreprises classiques 10 000 de dinars. ال startup تاخذ carte technologique plafonnée à 100 000 de dinars, à part ال compte de devise, à part le compte privé en devise. حاجة أخرى، startup, elle est considérée en tant qu'opérateur économique agréé. اش معناها opérateur économique agréé au sens du code des douanes? C'est un statut accordé à toute entreprise de droit, à toute société de droit tunisien qui a eu la confiance des administrations des douanes. و donc تعتبر انت متحصل على ثقة l'administration douanière, donc يعتبروك opérateur économique agréé من غير ما تمشي تاخذ l'agrément. Automatiquement مادام تحصلت على label startup، انت تتمتع بال confiance نتاع l'administration des douanes. جاوك به. Homologation, les startups معفين, sont exemptés, exonérés من les procédures d'homologation كي يعملوا importation. Donc ما فماش l'homologation. تعرفوا كي نجيبوا كرهبة من برا، il faut l'homologuer. انتوما ما عندكمش les procédures نتاع l'homologation ou le contrôle technique à l'importation, vous allez être exonéré de ces procédures là. Donc تبارك الله، un certain nombre, une série d'incitations et d'avantages ما تتمتع بهم كان startup. Les entreprises classiques ما يتمتعوا بحتى شيء من هذوما، لكن فما des objectifs que vous devez réaliser. الدوله باش تعطيك الجمله من المنافع و les avantages هذوما مقابل des objectifs que vous devez réaliser. باهي. Toute start-up est tenue, إذا نشوفوا توا les charges incombant, les obligations incombant à la start-up مقابل هالمزايا وهالامتيازات. Donc toute start-up est tenue durant la durée de la validité du label, و label durée de validité نتاعو 5 ans. في 5 ans هذاك تتمتع بجملة الامتيازات المذكورة سابقا، يا تطير يا تقعد، يا باش تجنح يا باش تنحي لك ال label. Donc la start-up, elle est tenue durant les 5 ans à compter de la date de l'octroi du label startup de réaliser cumulativement des objectifs de croissance inhérents à l'effectif. لازم تحقق اهداف مربوطه بعدد ال salariés ومربوطه بال total bilan, chiffre d'affaires annuel. Donc لازمك تحقق croissance في ال nombre نتاع ال salariés و croissance في chiffre d'affaires annuel، في رقم المعاملات السنويه. Donc في 3 سنين من نهارك اللي عطاوك ال label startup، لازم ال nombre نتاع les employés يولي يساوي او اكثر 10. Tu dois ajouter au minimum, embaucher, tu dois employer، لازمك توظف على الاقل ما يساوي او اكثر من 10 خدام، ولازم ال chiffre d'affaires annuel يساوي او اكثر 10 300 000 دينار. 300 مليون هو الزياده في عدد المعاملات السنويه في ال chiffre d'affaires annuel. من بعد عامين، انت كان ما حققتش، عاده السنه ونعطيكم، كان ما حققتش les objectifs هذوما de croissance économique relatifs au nombre de salariés. يتنحى ال label. صحيح، tu risques de voir le label startup retiré. من بعد 5 سنين، 5 سنين شنو هي؟ مش 3 مع 5، خاطر 3 مع 5 يقول لك 8 سنين، لا. 3 سنين ومن بعد يزيدوك عامين، خاطر 5 سنين هو durée de la validité نتاع ال label. 5 سنين من نهار اللي تحصلت على ال label، معناها من بعد عامين ماك المراقبة اللي عملتها لك الدوله، لازم ال nombre d'employés يولي يساوي او اكثر 30، 30 مع ال10 معناها، d'accord؟ وهنا لازم ال chiffre d'affaires annuel يولي supérieur ou égal 1 million de dinars، توصل المليار عدد المعاملات السنويه. كان ما تحققش ولا تحقق هذوما، bien sûr ال label باش يتنحى بطبيعته، خاطر كنت فات ال5 سنين وفات دليل، ترجع تخدم على روحك ك entreprise classique. تكون هي يا اما تهنيت عليك وانت جبت روحك، يا اما ما تهنتش عليك وبطبيعتك باش تنحي لك ال label وباش ترجع une entreprise classique. باهي، باش نعطيكم exemple تفهموا به الهضرة هذه. عبارة طفله في دارهم تقرا على روحها، كي تروح للدار امها تقول لها يا باش تطيبه، يا باش تفيق، يا باش تمسح، donc عندك des charges domestiques كيما اي طفله في دارهم لازمها تعاون. donc تجيها امها تلقى بنتها تبارك الله عليها، معناها تحسها واعده، الطفلة ذي تنجم تراهن عليها، تنجم تنجح لك بالكدا وتخرج لبرا تقرا. جاها امها تقول لها شوف عايش بنتي، لا عاد تمسح، لا عاد تسيق، لا عاد تطيب. donc باش تنحي لها les charges domestiques، تنحي لها الاعمال المنزلية والتعب العادي، قول لها ركز لي على قرايتك، ركز لي على قرايتك وانا نوفر لك كل شيء، نوفر لك الراحة في الدار ونوفر لك الجو باهي باش تقرا على روحك، اما رد راني باش نحاسبك على ال DAS. donc باش تعمل لها contrôle الاولاني في ال DAS، شوفها في ال DAS كان امورها مريقله، هاي قولها برا كمل توا لل examen، انت طلعت واعده ونجم نثق فيك وفي معناها مستوى تطلعاتي. كان في ال DAS الطفلة على مراد، ليش قول لها ميمتها سامحني غلطت فيك، مشى في بالي startup طلعت في entreprise classique، هاي عايش بنتي ارجع من غدويك للمسيح والتسييق مع القراية، d'accord؟ donc هذايا هو اللي يصير على ال startup. ال startup هي دلولة الدوله، هي البنوته نتاع الدولة اللي تراهن عليها الدولة وتوفر لها les avantages اللي انا كنت نحكي فيهم، donc باش تنجم توصل تعاونها في التوظيف نتاع les employés و même temps يطلع ال chiffre d'affaires annuel، خاطر كي يطلع ال chiffre d'affaires annuel هيك شوية تدفع برشا TVA، تدفع برشا impôt sur les bénéfices وتساهم في ال développement de l'économie nationale. donc راهي الدولة elle veut faire d'une pierre deux coups، تعاون الجماعة اللي يحتاجوا coup de pouce ولكن نجموا نراهنوا عليهم، و même temps تطلب منهم حاجات. donc راهو كان نتوما ما حققتوش، ردوا بالكم راهو ينحيوكم ال label. donc la startup qui manque à ses objectifs de croissance économique risque de voir son label retiré par le comité de labellisation selon les mêmes conditions et les procédures de vote. Donc كالعادة يجي ال collège de labellisation وكان خمسة قالوا نحي، 5 من 9 قالوا نحي له ال label، ينحيوا لك ال label، d'accord؟ sinon يقعد عندك ال label. كان يحسوا اللي جاوك ça va pas، فما كورونا اثرت علينا وكل شيء، نجموا يعيطوا لك séance de pitching، يقولوا لك راهو normalement نحيوا لك ال label startup، لكن vu que les circonstances معناها de économiques وعلى الناس الكل خايبة وفما des circonstances نتمناو انهم يكونوا conjoncturelles، ظرفيه، اي شنو توعدنا تجيب روحك، نجموا يعملوا معك séance de pitching قبل ما ينحيوا لك ال label، نجموا ينحيوا لك ال label directement كان خمسة صوتوا ضدك، d'accord؟ voilà، خسرت ال label، ربحت ال label، ما قبلوش يعطوك ال label، tu peux postuler toujours، tu peux postuler، تنجم تعاود، راهو ما نقطعوش الامل. on peut repostuler mais en respectant un intervalle de 6 mois entre une demande et une autre. donc on a le droit d'y postuler طول عمرنا une fois tous les 6 mois، لكن طول عمرنا ك personne physique، خاطر ك personne morale الشركة نتاعك قاعدة تكبر، قاعدة تكبر، واذا فاتت 8 سنين ما عادش عندك الحق، فهمت؟ donc 8 سنين الاولانيين تنجم ت postuler فيهم باش تحصل على label startup كان انت شركه، خاطر هما ما يعطيو ال label كان الشركات الصغيرات في العمر، les jeunes pousses، المؤسسات الناشئه. وكل عام انت تخسر فيه معناها ال label تزيد تكبر فيه الشركة نتاعك. donc كان تفوت الشركة نتاعك عمرها 8 سنين ما عادش تنجم ت postuler، اما une personne physique peut postuler autant qu'elle le souhaite en respectant toujours un intervalle de 6 mois entre une demande et une deuxième. باهي، باش نخدموا فيسا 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 QCM، نشوفوا رواحنا. donc QCM sur les startups. هاي ستي. Parmi les lois suivantes, laquelle régissant les startups en Tunisie؟ أنا هو القانون اللي ينظم les startups في تونس. Il s'agit de la loi numéro 2018-20 du 7 avril 2018 et la loi numéro 2018-17 du 11 octobre 2018 ولا la loi numéro 2018-17 du 20 avril 2019. أنا هو فيهم؟ Ah, madame. Très bien. Donc, il s'agit de la loi numéro 2018، خاطر قانون صدر في 2018، عدد 20 لسنة 2018 بتاريخ 17. 19 افريل 2018. Très bien. À qui peut-on accorder un pré-label start-up؟ شكون نجمو نعطيوه موافقة اوليه؟ À toute société، باهي، à toute société commerciale. باهي، خلينا نقراو. À toute société commerciale, à toute entreprise, quel que soit statut juridique نتاعها, entreprise individuelle ولا sociétaire, وإلا seulement à toute personne physique qui n'a pas encore constitué sa société. Bravo, c'est. Donc, كل شخص طبيعي، كل إنسان مازال ما كونش الشركة نتاعو، راهو il peut quand même postuler, il peut soumissionner sa candidature. Mais il va pas avoir un label, ياخذ موافقة أولية, un pré-label. Donc, combien dure la validité du pré-label؟ قداش تدوم الصلاحية نتاع الموافقة الأولية؟ 3 mois, 6 mois, 9 mois. قداش؟ 6 mois. 6 mois, bravo. Donc la durée de la validité du pré-label, 6 mois. كي يتعدى 6 mois وانت ما اسستش الشركة نتاعك و tu n'as pas procédé à la complétude de dossier, le pré-label devient caduc. Caduc. قمروها الكلمة caduc، معناها ال pré-label يولي invalide وفات الصلاحية نتاعو، tu dois postuler encore une fois. À qui peut-on accorder maintenant le label start-up؟ شكون نجمو نعطيوه علامة المؤسسة الناشئة؟ À toute société de droit tunisien ayant moins de 5 ans d'existence juridique، عمرها أقل من 5 سنين، وإلا ayant moins de 8 ans d'existence juridique، عمرها أقل من 8 سنين، وإلا من أي شركة مهما كان عمرها، مهما كان ال plafond تاع ال chiffre annuel نتاعها، مهما كان ال taille نتاعها، ومهما كان ال total B. Madame, B. Bravo, bravo. Donc toute société عمرها أقل من 8 سنوات خاطرها c'est une jeune pousse. باهي، شنو الرهان الاساسي نتاع start-up؟ شنو l'objectif؟ Quel est le principal enjeu d'une start-up؟ Son principal enjeu est d'optimiser, exécuter un business model qui fonctionne déjà, كي حمادي عبيد. Voilà, son principal enjeu est de trouver et construire un business plan qui va avec. Voilà, son principal enjeu est de trouver et construire un business model qui va avec. C, madame. C. Bravo, صحيتو. Donc هي ما عندهاش déjà un business model، تلوج على business model يمشي معاها qui va avec، يمشي مع une entreprise صغيرة في العمر، تبارك الله عليها، innovante و technologique. Quelle est la structure، شكون الهيكل او المؤسسه، quelle est la structure nationalement chargée de la réception et du tri des demandes d'obtention du label start-up؟ شكون الهيكل المكلف باستقبال الملفات وفرزها؟ MTC. صحيح، voilà, c'est donc l'MTCN اللي هو service de la direction de l'économie numérique، هو العبارة عون الاستقبال في الاقتصاد الرقمي، هو اللي باش يستقبل ملفاتنا ويفرز وما يعدي لل collège نتاع start-up كان الملفات qui répondent aux conditions 1 2 3 de l'article 3 de la loi de 2018. باهي، l'obtention du label start-up، باش تحصل على label start-up لازمك l'avis favorable de combien du membre du comité de labellisation؟ Au moins 5 membres ولا 7 ولا 9؟ 5 membres. Voilà, ah, لازم au moins l'avis favorable de 5 membres. Bravo. Combien de fois une personne désirant obtenir le label startup aura-t-elle le droit d'y postuler؟ قداش مرة عندك الحق تبوستولي باش تحصل على label؟ Une fois par an, une fois tous les 6 mois, une fois tous les 3 mois. B, madame. Voilà, une fois tous les 6 mois. Très bien. Donc, شوف ماشي واحدة أخرى. باهي. Comment peut-on interpréter، كيفاش تفهموا، le défaut de réponse par le comité de labellisation dans le délai légal à une demande d'obtention du label startup؟ كيفاش نأولوا ونفهموا صمت اللجنة الفنية وما جاوبتنيش؟ Est-ce que le défaut de réponse dans ce délai vaut accord implicite، هي موافقة ضمنية، وإلا refus implicite، رفض ضمني؟ Donc, c'est un accord implicite. Très bien. باهي، خليني نسألكم، كي شركة تبوستولي في قداش ينجموا يجاوبوها؟ Une société, hein, qui demande 30 jours والا 2 mois, madame, supplémentaires sinon. Donc 3, 30 jours. À défaut de réponse, on proroge encore le délai pour la même durée, encore 30 jours. كي يتعداو 60 jours لازم يجاوبوك في ظرف قد من 60 jours؟ في ظرف 3 ايام. باهي، و personne physique تحصل على ال pré-label وعمل constitution تاع الشركة نتاعو، il a complété le dossier و déposa، في قداش يجاوبوها؟ Compter de 3 jours. Très bien, bravo. باهي، خلينا نشوفوا cas pratique. نشوفوا modèle d'examen. مادام ال cas pratique في l'examen شنو باش يجي، startup ولا؟ والله تعرف ما زلت مانيش، هي لا محاله يا باش تجي يا startup يا نجم نجيب la société en commandite par actions، ما مستبعده على الاخر. ال société en commandite par actions نجيبها في ال QCM هي و l'entreprise individuelle و startup. اما ال cas pratique entre l'entreprise individuelle، المؤسسه الفرديه، وال Startup Act، mais الاكثريه راه نتصور startup. الله اعلم، مازلت راني تو انا نبعث لكم email de toutes les façons. الجمعه الجايه نبعث لكم ايميل فيه les trois derniers supports cours، ولو انهم ça y est sont partagés في ال Microsoft Teams، mais باش تعرفوا شنو تراجعوا، خاطر باش تلقاو ال cours كامل انتوما من اول حصه لاخر حصه. وباهي، نبعث لكم modèle d'examen نصلح. Donc هاي نشوفوا cas Primago. Primago est une entreprise sociétaire، شركة. Son existence juridique ne dépasse pas 3 ans. عمرها ما يفوتش 3 سنين، معناها c'est une jeune pousse. Son activité a fort potentiel de croissance économique. L'activité نتاعها بصراحة راهنة، عندها un business model اللي ينجم يكون scalable. Donc Primago souhaite obtenir le label startup. تحب تتحصل على label startup. Sachant que les conditions légales d'octroi du label sont toutes réunies. قال لك جميع الشروط نتاع l'article 3 point 1 ou 2 ou 3 ou 4 ou 5، معناها les conditions relatives à la taille ou à l'âge ou l'indépendance ou l'innovation ou scalabilité، الخمسه conditions اللي قريناهم قبيليك متوفرين فيه. Travail à faire, hein. Cette entreprise sociétaire vient vers vous pour savoir d'abord quelles sont les procédures à accomplir et les pièces à fournir pour qu'elle puisse obtenir le label startup. شنو هي الإجراءات اللي لازمها تقوم بها؟ هي شركة. Donc elle doit déposer، أول حاجة تعملها ساعة شنو؟ شنو هي les procédures اللي تعملها الشركة؟ أول حاجة elle doit préparer son dossier. Donc elle doit s'inscrire et ouvrir un compte via le portail électronique des startups. Deuxièmement, attendre une session de labellisation. C'est une session de labellisation qui s'ouvre le premier de chaque mois calendaire et postuler. Après, elle doit fournir un formulaire plus cinq documents. شنو هي les cinq documents؟ ترى نحاولوا نذكروا مع بعضنا. Document تاع l'existence تاع ال société ما قداش عندها. صحيتك، اللي هو l'extrait de registre. ولا document اللي عندها 100 employés. اللي هو شنو هي؟ كيفاش نعرفوا؟ ال copie من les statuts، معناها نسخه من عقود الشركه. باهي، liste nominative نتاع les salariés ولا l'attestation d'adhésion لل CNSS. الباتيندا سهله، نحن عندنا CIN، عندنا CIN، carte d'identité nationale، وجماعه هذوما عندهم CIF، carte d'identité fiscale، CIF، d'accord؟ تنجم تكتب CIF، ما تقعدش تكتب carte d'identification fiscale. وخمسه، لازم تجيب les états financiers نتاع عمناول، القوائم الماليه، ال bilan comptable نتاع عمناول، باش نثبتوا لين chiffre d'affaires annuel ما يفوتش 15 millions de dinars. Voilà, donc انتوما حاولوا كيفاش تقمروهم الخمسه، تك تك تك، ما فيهم حتى شيء. يحط CIF، copie des statuts، extrait de registre، attestation d'adhésion à la CNSS، liste nominative des salariés، 5 copies من les états financiers de l'année précédente. كلمه كلمه وتعد. باهي، قال لك هنا شكون l'organisme compétent chargé de délibérer sur votre dossier؟ شكون الهيكل المكلف بالمداوله، باخذ القرار في ال dossier نتاع الشركه هذه؟ شكون؟ Est-ce que ال MTCN والا ال comité de labellisation؟ Comité. De labellisation. تنجم تسميها comité de labellisation والا ال collège de startup. Le collège de startup ولا ال comité de labellisation، في جميع الحالات نقصدوا بها اللجنه الفنيه. باهي، enfin, quels sont les délais légaux d'attribution du label startup؟ هي شركه، c'est une société، donc قداش les délais باش يجاوبوها فيها؟ قولوا لها 30 jours، à défaut de réponse encore 30 jours، à défaut de réponse 3 jours à l'expiration du délai de 6 jours، de 60 jours. D'accord؟ 30 يوم و puis 30 يوم و 3 ايام، معناها ال minimum قداه؟ Au minimum 30 jours، au maximum 63 jours. D'accord؟ واضح؟ Les délais au minimum 30 jours، اقل حاجه 30 يوم، وعلى اقصى تقدير 63 يوم. Au minimum 30 jours، au max 63 jours. في الحاله هذيك شكون اللي يعطيك ال label startup كان وصلنا 63 يوم؟ Est-ce que le comité de labellisation ou bien le ministre chargé de l'économie numérique؟ Le ministre. Voilà، هو الوزير المكلف بالاقتصاد الرقمي. Donc الحاجات اللي انا نوصيكم عليهم. كلمة caduc، caduc كبتيوها، حفظوها، افهموها، قمروها. Caduc، caduc معناها ال prélabel ما عادش عنده حتى مفعول، ما عادش عنده حتى قيمه، ولا invalide، invalable، وفات l'expiration de délai نتاعو، لازمك تعاود postuler من الاول جديد، d'accord؟ Donc ال prélabel، durée de validité نتاعو 6 mois. À l'expiration du délai de 6 mois, si on n'a pas procédé à la constitution de la société et la complétude de dossier, le prélabel devient caduc. الكلمة الثانية زاد اللي تنجم انتوما تدخلوا فيها بعضكم اللي هي radier، اللي قريناها في les entreprises، radier، radier اللي جاية من ال radiation، شطب المؤسسة. تعرفوا اللي المؤسسة كي تعمل cessation temporaire d'activité، elle doit reprendre son activité après une année كان l'activité que vous exercez est une activité non commerciale. كان l'activité que vous exercez une activité commerciale، عندك الحق في عامين et tu reprends l'activité normale de votre entreprise individuelle. كان يتعدى ال délai légal et tu reprends pas votre activité، l'activité normale نتاع l'entreprise نتاعك، l'entreprise risque d'être radiée du registre des entreprises. يقع شطبها من l'RNE، يقع شطبها من السجل الوطني للمؤسسات. Donc radier، كبتيوها باي طريقه تعجبكم، radier وتكتب e accent aigu e، radier ولا radiation، التشطيب، ما تكتبوليش barrer. كلمة أخرى زادة اللي هو قريناها في ال sociétés en commandite par actions، الشركات المقرضة بالأسهم، اللي هي كلمة juge des référés. Juge des référés، القاضي الاستعجالي. وقتاش نحكيو على juge des référés؟ كي يبدا le seul commanditaire اللي نكسبوه، خاطر في ال société en commandite par actions نلقاو deux groupes من l'actionnaire، un commandité و trois commanditaires، ثلاثة مقرضين بالمال هما اللي باش يوفروا لنا les fonds باش نجموا نعملوا راس مال الشركة اللي هو 5000 دينار. في société en commandite par action، ال capital social ne peut pas être inférieur à 5000 دينار، ولازم عندنا un commandité au minimum، هذاك يدخل بال capacité commerciale، بصفة التاجر، بالاهليه التجاريه، وهو اللي باش يسير الشركة على مسؤوليته هو الخاصه. كي يموت لنا le commandité الوحيد اللي نكسبوه، normalement on doit procéder à son remplacement، لازمنا نبدلوه ب commandité اخر. لكن باش ندبروا un actionnaire commandité يحل ال commandité décédé المتوفى، لازم un délai de 6 mois، اجل معقول باش نجموا في راحتنا ندبروا un commandité gérant، ناس مليح، يدخل ناس مؤمنة باش يسير الشركه. فك 6 شهور هذوكم ما يجيش منهم الشركة تقعد كان ب les commanditaires، خاطر les commanditaires ما عندهمش الحق في التسيير. لازمنا نجيبوا حد يسير الشركه، il va expédier les affaires de la société même provisoirement. Donc لازم يقع تسميه un administrateur provisoire، متصرف قضائي مؤقت. كيفاش نسميوه المتصرف القضائي المؤقت؟ لازم les commanditaires demandent au président du tribunal du siège social، يطلبوا من رئيس المحكمة اللي يوجد بدائرتها المقر الاجتماعي للشركة de désigner un administrateur provisoire. شو اسمه القاضي اللي نطلبوا منه تسمية l'administrateur provisoire؟ اسمه le juge des référés، القاضي الاستعجالي، لأنه يعني المسألة مستعجلة، الشركة ما تنجمش تقعد من غير gérant، لازم un gérant le temps اللي نحن في 6 mois لقينا un nouveau actionnaire commandité يحل محل ال commandité المتوفى. Donc اللي باش يسمي لك l'administrateur provisoire، المتصرف القضائي المؤقت، qui va gérer la société provisoirement et qui va expédier les affaires de la société momentanément، لازم يكون يسميه قاضي استعجالي ينظر في المسائل المستعجله. Donc on l'appelle un juge des référés. Donc رد بالكم تكتبوا لي barrer في عوض radier. شطب بالفرنسي barrer، لكن في القانون radier، c'est une radiation، يقع شطب المؤسسة من السجل الوطني للمؤسسات لانه مولاها ما استطاعتش النشاط نتاعو، donc يشطبوه، ما عادش موجود. ورد بالكم تكتبوا لي juge d'urgence، راه ما فماش قاضي استعجالي، هذه الترجمة الحرفيه، لا، اسمه juge des référés، القاضي الاستعجالي. باهي، و même temps نحاولوا نكابتيو les conditions، les 5 conditions تاع startup، ونكابتيو les documents. حاولوا تحفظوهم بطريقة تك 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 سهله، ماكش obligé معناها تقولهم كل كلمة كلمه. ها وانا كيفاش حفظتهم مثلا les documents. Voilà, formulaire, on a un formulaire, bien sûr، لازم منه un formulaire plus cinq documents, à savoir extrait du registre، مش لازم نكتب des entreprises، extrait de registre، مضمون من السجل، هو عبارة مضمون الولادة نتاع الشركه، CIF، une carte d'identification fiscale، الباتيندا نحط CIF، باهي، copie des statuts، هكا نسخه من عقود الشركه، attestation d'adhésion à la CNSS مع une liste nominative des salariés، لازم هذا باش نجموا نثبتوا في ال nombre نتاع salariés يفوتوا 100 والا لا، une copie des états financiers de l'année passée، وهكا. مش لازم نكتب هذوما الكل، d'accord؟ خمسه، تك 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 تك، من غير ما تكون obligé. بالنسبة ل les obligations، les conditions، عطيتكم قماره. حط مثلا condition relative à l'âge، عمرها ما يفوتش 8 سنين. Condition relative à la taille، ال taille نتاعها، les salariés moins de 100 salariés, chiffre d'affaires annuel moins de 15 millions de dinars. Le capital social, deux tiers نتاعو détenus par des personnes physiques, des fonds d'investissement, صناديق استثمار, ou bien des startups étrangères. نجم تحكي يعني c'est l'indépendance، معناها ما يجيبوش تاعهم من البنكه، تمويلات ذاتية من طرف les actionnaires. هيك عليه يطلبوا منكم دخلوا des actionnaires لباس عليهم كيما صناديق الاستثمار ومؤسسات ناشئة اجنبيه. هنا تحط innovation، critère innovation، هنا critère scalabilité. هذوما هما les 5 conditions، ماكش obligé كلمة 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 كلمه. هات نفهم منك اللي انت فاهم، d'accord؟ لكن لازم فما un minimum acquis، d'accord؟ واضح؟ باهي، عندكمش des questions؟ تحبوش تعرفوا حاجه؟ De toutes les façons، انا توا قبل ما نسكر ال Microsoft Teams ن partager لكم startup نتاع اليوم. بالنسبة للموديل اللي خدمناه مع بعضنا بريماغو والموديل اللي خدمناه المرة اللي فاتت، وفيه déjà des questions على startup و QCM على les startups وعلى l'entreprise individuelle وعلى société en commandite par actions. نصلحوا، خلوني نهار السبت حتى نكمل هالجمعه هذه. نحن نهار الجمعة ما نقراوش به، donc نهار الجمعه نصلح الموديل، نحط فيه les réponses، نرجعوا PDF ون partager ه لكم. وهكا ولا هكا، كان عندكم email de classe، ça y est، عملتوا email de classe؟ Email de classe شنو هذا؟ الايميل نتاعكم، معناها باسم ال classe نتاعكم GLC. Principe عند الادارة تلقى boucle، معناها تبعث ال boucle اللي تبعث لنا نحن الكل. صحيح، هي الايميل est-ce que حضر والا لا؟ خاطر انا كي ندخل نلقى الايميل اللي هو باسم ال TECAP GLC 2 نتاع عمناول. ما نعرفش est-ce que فما، تو نشوف بيتون ثبت نصرف. كان فما تو نبعث لكم les trois derniers supports. ما كانش، كان انا ما لقيتش كيفاش، او كي تدخلوا على ال canal droit de l'entreprise تلقاو les supports cours نتاع الكل. ما تراجعوا كان ثلاثة هذوما، نعاودهم: startup، entreprise individuelle، société en commandite par action. مشيش تراجعوا les sociétés en commandite simple اللي راجعناها في ال DS. ال simple مشات على روحها، توا par action، donc شركة المقارضه بالاسهم، société en commandite par action، startup plus l'entreprise individuelle. الثلاثة هذوم برك نراجعوهم هكاها هذوما. كيفاش؟ بعث لك الايميل على ال Teams. هيا باهي، يعطيك الصحة. مالا تو نبعث لكم على اليوم ونبعث لكم الموديل، وتو نزيد نعطيكم les détails على نحط لكم، نقول لكم راهو QCM sur les trois derniers chapitres، alors que ال cas pratique علاش بالضبط، باش تنجموا انتم تعرفوا est-ce que على startup، est-ce que على société en commandite par action، est-ce que على la société، على l'entreprise individuelle. Mais ال modèle راه هو بيدو، donc QCM ومعاها cas pratique، d'accord؟ الاكثرية ال cas pratique ماشي vers ال startup. عندي période ما جبتهاش. Donc ريتو المرة دي انا مثلا جبت لكم بريماغو، نجم في l'examen نجيب لك une personne physique، une seule personne physique souhaite avoir le label startup، peut-il postuler؟ قول لي oui, il peut postuler. Est-ce qu'il peut avoir le label startup؟ Non, on va lui accorder un pré-label. Combien dure la validité du pré-label؟ 6 mois. Donc, شنية les charges qui lui incombent dans les 6 mois؟ شنية لازم يعمل في 6 mois؟ Il doit procéder à la constitution de la société et compléter son dossier. On dit s'il n'a pas pu donc constituer la société et compléter le dossier durant la durée de la validité du pré-label, qu'advient-il au pré-label؟ C'est le pré-label. Le pré-label devient caduc. Et on dit que la solution, il doit repostuler. Quand est-ce qu'il peut repostuler؟ Après 6 mois. Entre une demande et une demande, on doit laisser un intervalle de 6 mois. On ne peut postuler qu'une seule fois tous les 6 mois. Mais il a pu constituer enfin la société ou déposer demande. Donc, après combien de temps on va le répondre؟ Les max 3 jours à compter de la date de la complétude du dossier. في 3 ايام من نهار اللي كمل ال dossier نتاعو واثبت اللي هو كون الشركة نتاعو، يجيه الجواب بالموافقة او بالرفض. D'accord؟ ينجموا يرفضوا له راهو كان يثبتوا يلقاو اللي ال capital social ماهوش à deux tiers شادينو des personnes physiques و des fonds d'investissement والا des startups étrangères، راهو ينجموا يرفضوا له. ينجم يجيك واحد يقول لك c'est bon كونت الشركة نتاعي، تجي تثبت في الشركة نتاعو تلقى بالحق ال business model innovant و scalable، mais الشركة فيها كان des personnes physiques، حتى ولو لاباس عليهم، ماهوش كيما fonds d'investissement. لازمك تدخل معاكم صناديق الاستثمار، هذوكم يستثمروا في ال startup ويحطوا مئات الملايين كي مش مليارات باش نجموا انتوما تطلعوا فيسع فيسع وتحققوا ال chiffre d'affaires اللي حاجتها به الدولة في 5 سنين، d'accord؟ Donc تنجم تجيكم على ال personne physique كيما نجم نعاود نجيب لكم personne morale ونبدل الاسئله. Donc faites attention، نجم نسالك على l'avis favorable، قداش يلزمك من avis favorable كشركة باش تتحصل على label startup؟ تكتب au moins 5 membres du label startup، d'accord؟ نجم نسالك quels sont les choix possibles aux membres du label، تقول يا اما avis favorable والا avis défavorable ولا une séance de pitching. ولو اني انا j'évite انه نجيب حاجة ما قريتهاش في ال cours، d'accord؟ Clair؟ عندكمش des questions؟ Non madame. De toutes les façons، كان فما حاجة هكا ولا هكا تبعثوا لي email، déjà عطيت numéro، يعني حشوا بحاجه، مرحبا بك، d'accord؟ À tout moment تتدللون. Donc on fait l'appel بالطيب احمد présent، أميرة. Présent. D'accord. Donc, Amira présente. بعد أميرة فزيني أمير. Présent madame. D'accord. بعد أميرة غيث غلطي. Présent. D'accord. Présent. هدى بوزيزي. Présente. Présente. بعد هدى حسام الدين سومي. Présent. Présent. D'accord. Kram Sheikh. Présent. Présente, madame. D'accord. Khoubaïb Mamouri. Mamouri peut-être présent. Bah, Khoubaïb. D'accord. Jlassi Khouloud. Jlassi. Présente. D'accord, présent. Mahe Houma. Présente aussi. Présente. بعد Mahe. D'accord. ربي نادر ونداء. عم عزيز. شكون هي تعطي مياه؟ شو لقبها؟ نداء طرابلسي ونادر عروق. باهي، ندى طرابلسي، donc تي طرابلسي ندى وعروم، عروم نادر رقم 4. نادر. D'accord، مريقلة. Donc علويني محمد aussi présent. من بعد محمد عندي محمد أمين بن شيبة présent، voilà. من بعد محمد أمين، محمد بن رايف. Présent. D'accord، présent. من بعد محمد مروان بن صالح. D'accord، présent. نادر، وهنا نادر أصالة عن نفسه نابتك زميلتك قبيلة به. رحمة كعبي، كعبي رحمة مريقلة présente. بعد رحمة رحاب عباسي، عباسي رحاب aussi présente. بعد رحاب سيرين سطناسي، سطناسي سيرين présente. من بعد سيرين سهير بن عبيد. Présente, madame. D'accord, بن عبيد سهير présente. ومن بعد سهير عندنا تقوى سعداوي présente. Présente. D'accord. Legal et enfin زينب صدراوي زينب présente. باهي، بربي خلينا نثبت معاكم غفران ونيس، غفران، غفران ونيس، اش كانت معانا غفران؟ باهي. كانت حاضرة مثلا. ايش بها؟ وين حضرت ال séance الثانية؟ باهي. تاع أم séance الكل. باهي، d'accord، مريقل. Connexion. باهي، مش مشكل، مش مشكل. Donc voilà، فماش des questions؟ اخر question، فماش des questions؟ اخر محاوله، عندكمش des questions؟ شكون يكتب لي؟ باهي، يعطيك الصحة محمد أمين l'email، bravo. باهي، داك باش نبعث لك عليه. Donc voilà. Donc, je suis ravie d'avoir fait la connaissance نتاعكم, d'être votre enseignante pendant 21 heures. ان شاء الله يا ربي تخدموا بالقدا l'examen نتاعكم، ان شاء الله تتوفقوا فيه. Donc les supports cours نبعثهم لكم par email ونبعث لكم modèle و même temps نحطهم à vos dispositions على ال Microsoft Teams. اللي يحتاج اي حاجه مرحبا به، معناها ما n'hésite pas, que ce soit تبع ال cours, que ce soit مش تبع ال cours، يحب يسالني، يحب يستشيرني، مرحبا بكم، انا على ذمتكم à tout moment, avec plaisir و à titre gracieux. Donc تطلبوا وتسال وما عنديش مزيه، وعندكم les mails نتاعي وعندكم تليفون ومرحبا بكم. Donc je vous souhaite bonne soirée، مولدكم مبروك، ان شاء الله ربي يوفقكم et on se voit ان شاء الله très très bientôt lors de l'examen. Merci beaucoup, madame. ان شاء الله مولدك مبروك. وانتم زاد عايشكم، ربي يخليكم، bye bye.